Mi padre me escupió las palabras como veneno en la cara. Eres el error de otro hombre. Un bastardo que nunca debí criar. En mi 18º cumpleaños. El día que soñé con libertad. El hombre que me había moldeado con puños y mentiras destrozó mi mundo con una confesión que olía a rencor acumulado durante años. Afuera, bajo el sol abrasador de Madrid, mi verdadero padre esperaba en el umbral, con una sonrisa que prometía no solo respuestas, sino una venganza que me arrastraría al abismo de la sangre y el honor. El aire de julio en Madrid era espeso, pegajoso como la culpa que mi padre o lo que yo creía que era mi padre cargaba en sus hombros encorvados. La casa en el barrio de Chamberí bullía de falsos invitados. Tíos lejanos que nunca llamaban, primos que venían por el jamón y el vino, y mi madre, pálida como un fantasma, revoloteando con bandejas de tortilla que nadie tocaba. Yo, Javier Ruiz, acababa de cumplir 18. 18 años de mentiras envueltas en abrazos ásperos y noches en las que el eco de sus gritos me mecía a dormir. Felicidades, hijo, me había dicho esa mañana. Su voz ronca por el tabaco, mientras me daba una palmada en la espalda que dolía más de lo que admitiría. Pero ahora, en el salón atestado de globos rojos y risas forzadas, todo se desmoronaba. Estábamos solos en la cocina, alejados del bullicio. Él sostenía una copa de Rioja, sus nudillos blancos alrededor del tallo, y yo, con el regalo que me había comprado a mí mismo, un reloj barato de la calle Preciados colgando flojo de mi muñeca. Javi, siéntate, me ordenó, y su tono no admitía réplica. Me senté en la silla de madera que crujió bajo mi peso, sintiendo el nudo en el estómago como un presagio. ¿Qué pasa? ¿Papá? ¿Es por la universidad? Te juro que encontraré un trabajo. No te preocupes por el dinero. Él soltó una risa amarga, seca como el polvo de las obras en Gran Vía. Dinero. Siempre el dinero. ¿Crees que eso es lo que me carcome? No, muchacho. Lo que me carcome es que he criado a un error ajeno durante 18 putos años. Sus palabras me golpearon como un puñetazo en el plexo solar. Parpadeé, buscando en su rostro arrugado aquel rostro que yo había besado en fiebres infantiles, que había temido en borracheras nocturnas alguna pista de que era una broma cruel. Pero no. Sus ojos, inyectados en sangre, brillaban con un odio que no era nuevo, solo desnudo. ¿De qué hablas? Estás borracho otra vez. Él se inclinó sobre la mesa, su aliento a ajo y vino invadiéndome. Tu madre se revolcó con ese cabrón hace 19 años, en una noche de San Fermín que ella jura que fue un error. Él, el gran Antonio Morales, el puto rey de los negocios en Barcelona, con su sonrisa de tiburón y su cuenta bancaria gorda. Y yo, el cornudo de Madrid, recogí los pedazos. Te crié como mío, te di mi apellido, te enseñé a ser hombre. ¿Y todo para qué? Para que seas su sombra, su maldito error. El mundo se inclinó. Sentí el suelo bajo mis pies como arena movediza, y el zumbido de la fiesta al fondo se convirtió en un rugido distante. Mi madre. Antonio Morales. Mi padre biológico. Las piezas encajaban con violencia, las ausencias inexplicables de mamá en mi infancia, las cartas que quemaba en la chimenea, las miradas que desviaba cuando hablábamos de familia. Y yo, Javier Ruiz, no era Javier Ruiz. Era un bastardo, un intruso en mi propia vida. Pruebas, murmuré, mi voz un hilo roto. Él sacó del bolsillo una carpeta amarillenta, fotos granuladas de un hotel en Pamplona, mi madre joven y riendo con un hombre alto, moreno, que se parecía. Dios, se parecía a mí. Ojos oscuros, mandíbula cuadrada. Ahí lo tienes. Y él lo sabe. Sabe que existes, y nunca movió un dedo. Pero hoy viene a reclamar lo que es suyo. No entendí al principio.
Mi mente era un torbellino de rabia y náusea. El pastel de chocolate en la mesa, ahora un vómito dulce que me revolvía el estómago. ¿Viene? ¿Aquí? Él asintió, levantándose con esfuerzo, su barriga tensando la camisa. Lo invité. Para que vea lo que ha perdido. Para que tú veas la verdad. Y entonces, el timbre sonó como un disparo. El salón se cayó, y yo corrí hacia la puerta principal, el corazón martilleando contra mis costillas. La abrí de golpe, y allí estaba Antonio Morales, en carne y hueso, con un traje impecable que gritaba dinero viejo y un ramo de rosas rojas en la mano. Sus ojos se clavaron en los míos, y vi el reconocimiento, el eco de mi propia cara en la suya. Javier, dijo, su voz suave como el catalán que arrastraba. He esperado demasiado para esto. Entró sin invitación, el ramo chorreando agua en el parqué. ¿Mi padre adoptivo? Ya no sabía cómo llamarlo, se plantó en el umbral de la cocina, los puños cerrados. Bienvenido, Morales. Vienes a por tu error. Antonio lo miró con desprecio, como si fuera un insecto. No es un error, Ruiz. Es mi hijo. ¿Y tú? Tú solo has sido el guardián temporal. Mi madre apareció entonces, un espectro blanco en el pasillo, sus manos temblando. Por Dios, Carlos, ¿por qué ahora? ¿Por qué en su cumpleaños? Carlos, mi padre, el hombre que me había pegado por malas notas, que me había enseñado a montar en bici en el Retiro, soltó una carcajada que era puro veneno. Porque es hora de que el chico sepa quién es el verdadero monstruo aquí. La fiesta se disolvió en murmullos y excusas. Los invitados se escabulleron como ratas, dejando platos a medio comer y globos desinflados. Nosotros cuatro, yo, mi madre, Carlos y Antonio, nos quedamos en el salón, el aire cargado de historia no contada. Antonio se sentó en el sofá de cuero, cruzando las piernas con elegancia felina. Javier, no vengo a romper nada. Vengo a construir. Tu madre y yo. Fue un amor fugaz, pero real. Ella eligió a Carlos por estabilidad, por la vida en Madrid. Yo respeté eso. Pero ahora que eres hombre, quiero darte lo que mereces, mi nombre, mi herencia, mi protección. Sus palabras eran miel envenenada, y yo las bebí sediento, ignorando el veneno. Carlos, rojo de ira, se interpuso. ¿Herencia? ¿Con qué? ¿Con tus putas de Barcelona y tus deudas ocultas? El chico es mío. Lo he forjado con sudor, no con cheques. La discusión escaló rápido. Gritos, acusaciones volando como cuchillos. Mi madre lloraba en silencio, sus uñas clavadas en los brazos del sillón. Yo me quedé paralizado, sintiendo el peso de dos hombres disputándose mi alma como si fuera un trofeo. ¿Y yo qué digo? Exploté al fin, mi voz rompiendo el caos. Esto no es sobre vosotros, es mi vida. Antonio se levantó, poniendo una mano en mi hombro caliente, firme, paternal de una forma que Carlos nunca había sido. Entonces ven conmigo, hijo. A Barcelona. Te mostraré quién eres realmente. Carlos rugió, empujándolo. No te lo llevarás. Eres un ladrón de cunas y ahora de hijos. El puñetazo vino de la nada, Carlos contra Antonio. Sangre salpicando la alfombra persa. Mi madre chilló. Y yo. Yo solo miré. El odio naciendo en mi pecho como una semilla en tierra fértil. Esa noche, mientras la policía se llevaba a Carlos por agresión, fue en defensa propia. Mintió Antonio con esa sonrisa suya. Me quedé con él en el hospital. Mi verdadero padre, el hombre que me había engendrado en una noche de pasión prohibida, me habló de futuro. Tienes mi sangre, Javier. Inteligencia, ambición. Puedo hacerte socio en mis negocios. Olvídate de este agujero. Y yo, roto pero hambriento, asentí. Dejé Madrid 2 días después.
con una maleta y un boleto a Barcelona. Mi madre me abrazó en la estación de Atocha, susurrando perdóname. Y Carlos, desde la cárcel provisional, me envió una carta, no confíes en él. Te destruirá como me destruyó a mí. La rompí en pedazos, pero las palabras se clavaron en mí como espinas. Barcelona me recibió con su mar Mediterráneo brillante y sus calles empedradas que olían a sal y traición. Antonio lo papá, como empezaba a llamarlo, vivía en un ático en el Eixample, vistas al Sagrada Familia que se erguía como un dedo acusador al cielo. Me inscribió en la universidad. Derecho. Para que heredes el imperio, dijo. Sus negocios eran un laberinto de importaciones, vinos y algo más oscuro que olía a dinero sucio, contactos en el puerto, favores políticos. Al principio, era el paraíso. Cenas en restaurantes de estrella Michelin, trajes a medida, chicas que me miraban como si fuera un príncipe. Pero pronto, las grietas aparecieron. Antonio era un titán, sí, pero con pies de barro. Llamadas a medianoche. Arregla esto, hijo. Y yo, novato, aprendiendo a mentir por él. Es el precio de la grandeza, me decía, mientras firmaba cheques que tapaban agujeros. 6 meses después, recibí una llamada de mi madre. Carlos había salido bajo fianza, pero estaba arruinado, el escándalo había hundido su taller mecánico. Clientes huyendo como plagas. Vuelve, Javi. Él te necesita. Dudé, pero el lazo de 18 años no se corta fácil. Fui a Madrid en secreto, encontrándolo en un bar cutre de Malasaña, demacrado, con una cerveza tibia en la mano. Hijo, murmuró, y por primera vez, no había veneno en su voz. No era por odio. Era por miedo. Ese cabrón me quitó todo, a tu madre. Ahora a ti. Me contó la verdad que Antonio había omitido, el amor fugaz no fue fugaz. Antonio había prometido casarse, pero la abandonó cuando ella quedó embarazada, pagando silencios con dinero. Carlos, el amigo leal, se casó con ella por honor, criando un hijo ajeno porque la familia es lo que uno elige. Salí de ese bar con el estómago revuelto. ¿Quién era el villano? Antonio. ¿El padre ausente que ahora me compraba? Carlos. ¿El tirano que me había marcado con moretones? ¿O mi madre? ¿La tejedora de mentiras? Regresé a Barcelona con rabia fermentando. Antonio notó el cambio. Estás callado, hijo. ¿Problemas en Madrid? Mentí, pero él sonrió. Esa sonrisa que ahora veía como una máscara. La familia es complicada, Javier. Pero la sangre manda. Esa noche, encontré en su estudio un cajón cerrado, facturas impagadas, deudas con usureros del puerto. El imperio se tambaleaba, y yo era el peón en su tablero. El primer acto de mi venganza nació de ahí, pequeño, casi inocente. Saboteé un envío de vinos, un contenedor perdido en aduanas, gracias a un contacto que Carlos me había enseñado a cultivar en sus días de taller. Antonio perdió 50.000 euros, y yo lo vi sudar por primera vez. Malditos burócratas, gritó, pero sus ojos se posaron en mí, dudosos. Tú entiendes de esto, hijo. Ayúdame a recuperarlo. Y yo ayudé, pero solo lo justo para hundirlo más profundo. La rabia crecía, un fuego que me consumía por las noches. No era por Carlos, no del todo. Era por mí, por el niño que había sido llamado error, por la vida robada entre dos hombres que me veían como trofeo o carga. Barcelona en invierno es un engaño, el sol finge calidez, pero el viento del mar corta como navaja. Vivía en el ático de Antonio, pero ya no dormía. Las noches las pasaba en el balcón, fumando ducados robados de su cajetilla, mirando las luces de la ciudad que parpadeaban como ojos mentirosos. Mi venganza se había vuelto adictiva, un ritual secreto que me hacía sentir vivo. Después del incidente del contenedor,
Antonio me ascendió, eres mi mano derecha. Javier. Confío en ti. ¡Qué ironía! Confiaba en el bastardo que él mismo había engendrado y abandonado, ahora convertido en su verdugo silencioso. Empecé pequeño, retrasos en pagos a proveedores, rumores susurrados en bares del Born sobre deudas de Morales. Nada traceable, todo envuelto en la niebla de la lealtad filial. Él notaba las grietas, pero las tapaba con más dinero, más promesas. Pronto serás rico, hijo. Te daré el 20% de la empresa. Yo sonreía, asintiendo, mientras por dentro calculaba cómo derrumbar su castillo de naipes. Pero el odio no era limpio. Soñaba con Carlos, su puño alzado no en ira, sino en lección, con mi madre, susurrando cuentos en la oscuridad de mi cuarto de niño. Estaba vengándome de Antonio o de mí mismo, del vacío que ninguno de ellos había llenado. Una tarde de febrero, todo escaló. Antonio me llamó a su oficina en el puerto, un antro de olor a salidis, con vistas a grúas que cargaban contenedores como si fueran secretos. Tenemos un problema grande, Javier. Señaló una pantalla, correos interceptados. Un competidor, un tal Víctor Salazar, de Valencia, filtrando info sobre nuestros envíos. Alguien nos traiciona. Necesito que lo averigües. Sus ojos, idénticos a los míos, me perforaban. ¿Confías en mí para esto? Más que en nadie, respondió. Y por un segundo, vi al padre que podría haber sido protector, orgulloso. El momento pasó, y el odio volvió, caliente. Acepté la misión, pero la torcí. Contacté a Salazar a través de un intermediario anónimo, un ex trabajador de Carlos que odiaba a Antonio por un despido antiguo. Tengo info sobre Morales. A cambio, protégeme. Salazar mordió el anzuelo, y pronto, los envíos de Antonio empezaron a desaparecer. Un cargamento de aceite de oliva desviado a puertos rivales, vinos contrabandeados que acababan en subastas negras. Antonio envejecía a ojos vista, arrugas profundas, insomnio que lo hacía tambalear. Encuéntralo, Javier, esto nos arruina. Yo fingía investigar, noches enteras en mi laptop, enviando pistas falsas que lo llevaban en círculos. En paralelo, mi vida personal se enredaba. Conocí a Elena en una clase de la universidad, morena, ojos verdes como el mar de Costa Brava, hija de un juez de Barcelona. Era luz en mi oscuridad, risas en cafés del gótico donde hablábamos de justicia y sueños. Tu padre parece intenso, dijo una vez, después de una cena donde Antonio la había interrogado como a una sospechosa. Lo es. Pero me ha dado todo. Mentira. Le conté medias verdades, el divorcio de mi madre, la mudanza repentina. Ella me besó bajo la lluvia en Ramblas, y por un momento, creí en la redención. Pero el secreto me carcomía. ¿Qué pasaría si supiera que su Javier era un monstruo en gestación? La llamada de Carlos llegó como un rayo en tormenta. Hijo, estoy en Barcelona. Necesito verte. Es sobre tu madre. Corrí al hotel cutre donde se hospedaba. En el Raval, un laberinto de grafitis y olores a especias. Lo encontré demacrado, barba de 3 días, pero con fuego en los ojos. Ella está enferma, Javi. Cáncer. No quiso decírtelo para no preocuparte con tu nueva vida. El mundo se detuvo. Mi madre, la mujer que había tejido mi infancia con hilos de silencio, ahora se deshacía en un hospital de Madrid. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y Carlos me abrazó por primera vez en años que no dolía. Vuelve. Ella te necesita. Y yo. Yo lo siento. Por todo. Regresé a Madrid esa semana, dejando a Antonio con una excusa de asuntos familiares. En el Hospital La Paz, mi madre yacía en una cama blanca, tubos serpenteando como venas falsas. Mi niño, susurró,
Su mano fría en la mía. No dejes que el odio te coma. Le conté lo mínimo, pero ella vio a través de mí. Antonio no es malo. Javi. Era joven. Ambicioso. Yo elegí a Carlos por amor. No por obligación. Pero los dos os quieren. A su manera torcida. Carlos esperaba afuera, fumando en el pasillo. Y por primera vez, los tres fuimos una familia rota pero unida. Prometí volver pronto, pero al subir al AVE de regreso, la rabia mutó. No era solo contra Antonio, era contra el destino que nos había maldecido a todos. De vuelta en Barcelona, intensifiqué el sabotaje. Ahora, con el dolor fresco, era implacable hackeé las cuentas de Antonio gracias a un curso online que había tomado en secreto, desviando fondos a paraísos fiscales anónimos. Él lo notó, paranoico. Javier, ¿has tocado algo? ¿Algún error? Su voz temblaba en la cena, tenedor suspendido sobre el paella. No, papá. Estoy contigo. Pero no lo estaba. Elena notó mi distancia. Estás cambiado. Como si cargaras un secreto que te pesa. La besé para callarla, pero el beso sabía a cenizas. El clímax de esa fase llegó en abril. Durante la feria de abril que Antonio insistía en celebrar una concesión a sus raíces andaluzas. Alquiló un pabellón privado en el recinto ferial, flamenco y manzanilla fluyendo. Invitó a socios, a Elena, a mí como el heredero reluciente. Pero yo había planeado el golpe, un proveedor corrupto, otro peón en mi tablero, contaminó el vino con una sustancia inocua pero detectable. Escándalo puro. Al día siguiente. Titulares en La Vanguardia, escándalo en importaciones, Antonio Morales bajo investigación por adulteración. La policía allanó el ático esa misma tarde, mientras yo fingía horror. Esto es un montaje, gritó él, esposado, mirándome por última vez con duda. Hijo, ayúdame. Y yo, con el corazón de plomo, llamé a mi abogado pagado con su propio dinero desviado para salvarlo. Pero solo alargué la agonía. Elena me confrontó esa noche, en mi apartamento temporal. Sé que estás metido en esto. Tus ojos mienten. Rompió conmigo, lágrimas furiosas, y se fue, dejando un vacío que el odio no podía llenar. Solo en la oscuridad me di cuenta, la venganza no curaba, infectaba. Pero ya era tarde. Antonio salió bajo fianza, pero su imperio se desmoronaba. Me llamó desde un motel. Ven. Hablemos como padre e hijo. Fui, arma cargada en el alma. El motel en las afueras de Barcelona era un relicto de los 60, neón parpadeante, sábanas que olían a humo viejo y promesas rotas. Antonio me esperaba en la habitación 12, la número de mi cumpleaños maldito. Estaba deshecho, camisa arrugada, ojos hundidos, una botella de whisky escocés de irónico, dado su negocio arruinado, a medio vaciar en la mesita. Siéntate, Javier, dijo, su voz un eco ronco de la autoridad pasada. Me senté en la cama chirriante, el colchón hundiéndose bajo mi peso como mi conciencia. ¿Qué quieres, papá? ¿Súplicas? ¿Explicaciones? Él negó con la cabeza, sirviéndome un vaso que rechacé. Quiero la verdad. Fuiste tú. El aire se espesó, cargado de electricidad estática. Podría haber mentido, seguir el juego, pero el cansancio me venció. Sí. ¿Fui yo? Las palabras salieron como un suspiro, liberador y destructivo. Él no se sorprendió, solo cerró los ojos, como si hubiera sabido desde el principio. Lo sospechaba. Tus movimientos, tus silencios. Eres mi hijo, después de todo. Astuto, cruel. Se levantó, tambaleante, y sacó una carpeta de su maletín raído, la misma que Carlos había usado meses atrás. Entonces escucha mi verdad, antes de que termines lo que empezaste. Me contó todo,
Sin filtros. No fue una noche fugaz en San Fermín, fue un afer de meses. Él y mi madre, estudiantes en Barcelona, soñando con un futuro juntos. Pero su familia, banqueros catalanes de sangre azul, lo obligó a romper. Una chica de Madrid sin apellido no sirve. Ella quedó embarazada. Y él, cobarde, pagó para que se fuera. Carlos, el amigo de la infancia, se enteró y se casó con ella por piedad, por honor macho que ahora veía como veneno. Te busqué, Javier. Envié dinero anónimo al taller de Carlos, anónimamente, para que no pasaras hambre. Pero él lo usó para su orgullo, no para ti. Lágrimas rodaron por sus mejillas horcadas, y por primera vez, vi al hombre detrás del titán, vulnerable, roto. ¿Por qué no viniste antes?, pregunté, mi voz quebrada. Miedo. Miedo a que me odiaras como te odiaba a ti en mis peores días, el recordatorio de mi fracaso. Pero cuando Carlos te escupió esa verdad en tu cumpleaños, supe que era hora. Quería redimirme. Sus palabras me golpearon más duro que cualquier puñetazo de Carlos. ¿Redención? ¿Después de dejarme pudrir en una jaula de mentiras? Pero el odio vaciló, agrietado por la empatía traidora. Demasiado tarde, murmuré. Has perdido todo por mi culpa. El río, amargo. No, hijo. Lo perdí hace 19 años. Tú solo aceleraste lo inevitable. Salí de allí al amanecer, el sol tiñendo el mar de oro falso. Mi venganza, que había sido un bálsamo, ahora era ácido en las venas. Llamé a Elena, suplicando una segunda oportunidad. No eres quien creí, respondió, su voz fría a través del teléfono. Eres como ellos, un destructor. Colgó, y el silencio me ahogó. Regresé al ático vacío. Antonio lo había hipotecado. Y encontré una carta de mi madre, vuelve a casa. Javi. El cáncer remite, pero el corazón no. Te queremos los tres, imperfectos. Lágrimas empañaron la tinta, y por primera vez, consideré parar. Pero el momentum era imparable, las investigaciones avanzaban. Testigos comprados por mí ahora cantaban contra Antonio. Semanas después, el juicio preliminar. Barcelona bullía de prensa, el escándalo Morales, fraude o conspiración. Antonio se declaró no culpable, pero sus abogados, los míos, en secreto, lo traicionaban sutilmente, filtrando evidencias. Yo testifiqué como testigo clave, pintándolo como el cerebro, no como la víctima. En la sala, nuestros ojos se cruzaron, dolor, no ira. Hijo, susurró mientras lo llevaban esposado. Perdóname. Asentí. Pero el perdón era una mentira, el ciclo continuaba. En Madrid, Carlos me esperaba. Había reconstruido parte del taller con préstamos dudosos, pero su salud fallaba, hígado cirrótico por años de alcohol. Bienvenido de vuelta. Error. Bromeo, pero sin veneno. Nos sentamos en el retiro, bajo los plátanos que susurraban secretos. Sé lo que le has hecho a ese cabrón. Bien hecho. Reí, sorprendido. No me odias. Te odio por irte, por creer sus mentiras. Pero entiendo. La sangre tira, aunque sea podrida. Me contó su versión, cómo había usado el dinero de Antonio para protegernos, cómo el rencor lo había convertido en el monstruo que yo temía. La venganza no acaba, Javi. Solo pasa de padre a hijo. Elena reapareció entonces, no por amor, sino por justicia. Su padre, el juez, manejaba el caso Morales. Quiero ayudarte a parar esto, dijo en un café de sol. Pero primero, confiesa. O te entrego yo. Su ultimátum me rompió. Esa noche, en el AVE a Barcelona, planeé el siguiente movimiento, no destrucción total, sino equilibrio. Contacté a Salazar, el rival, ofreciéndole un trato, comprar deudas de Antonio a precio bajo, salvándolo de la ruina total. Por familia,
Mentí. Pero el destino, ese bastardo caprichoso, intervino. Un accidente en el puerto, un contenedor mal asegurado, saboteado por un peón desleal que yo había ignorado, aplastó a un trabajador. Murió en el acto. Y la prensa lo ligó a Morales. Antonio, en prisión preventiva. Se derrumbó, infarto. Coma inducido. Corrí al hospital. El mismo donde mi madre había yacido. Y allí, en la UCI estéril, sostuve su mano. Papá, susurré, el título real por primera vez. Él abrió los ojos un instante, murmurando hijo. Para. Y murió, solo, con tubos y monitores como epitafio. El shock me paralizó. Mi venganza, incompleta, ahora era asesinato moral. La policía investigó, pero sin pruebas directas. Me dejaron ir. Regresé a Madrid, un fantasma en mi propia piel. Carlos me recibió con un abrazo. Mi madre milagrosamente recuperada con sopa caliente. Su acabó, dijo ella. Pero no. El ciclo rugía. El funeral de Antonio fue un circo discreto en un cementerio de las afueras de Barcelona. Socios falsamente afligidos. Prensa acechando tras vallas. Y yo, el hijo ilegítimo legitimado en testamento, firmando papeles que me convertían en heredero. Herencia, deudas, juicios pendientes. Un imperio en ruinas que ahora era mío para reconstruir o quemar. Elena estaba allí, a distancia. Su mirada una mezcla de piedad y acusación. No hablamos. ¿No hacía falta? Carlos y mi madre no vinieron, es su cierre, dijo él por teléfono, pero enviaron flores anónimas que olían a perdón forzado. De vuelta en Madrid, el vacío me devoró. El taller de Carlos prosperaba modestamente, gracias a mis inyecciones secretas de dinero irónico, usando fondos de Antonio para salvar al hombre que lo odiaba. Trabajé allí, manos sucias de grasa, aprendiendo de nuevo lo que él me había enseñado, reparar lo roto. Pero las noches eran infierno. Pesadillas donde Antonio me suplicaba. Carlos reía. Mi madre se desvanecía en humo. Despertaba sudando. El reloj de mi cumpleaños marcando las horas como un verdugo. La venganza no había terminado, había mutado. Ahora, el objetivo era Carlos. ¿Por qué? Por los años de golpes disfrazados de disciplina, por llamarme error, por robarme una infancia sin amor verdadero. Pero era sutil, empecé por el dinero. Retrasé pagos a sus proveedores. Rumores de quiebra en el barrio. Él notó, pero lo achacó a la economía. La crisis. Hijo. Sobreviviremos. Su confianza en mí era el arma perfecta. Elena regresó. No como amante, sino como terapeuta involuntaria. Nos encontramos en el Prado, ante los Goya que gritaban tormento humano. Estás perdido, Javier. La venganza te ha convertido en ellos. Discutimos. Lágrimas y verdades crudas. Me abandonaron. Me mintieron. Ella tomó mi mano. Y tú mientes ahora. Para. O te pierdo para siempre. La besé, desesperado, y por un mes, creí en la paz. Ayudé a Carlos abiertamente, ideas para expandir el taller. Un préstamo limpio. Él me miró sospechoso. Gracias, hijo. ¿Pero qué ha cambiado? Todo cambió con la carta. Una misiva anónima llegó a mi buzón, fotos de Carlos en un motel con una mujer joven. No mi madre. Fechadas meses atrás. Rabia ciega. El hombre que predicaba honor, traicionando a la mujer que lo había salvado, confronté a mi madre primero. Ella lloró, confirmando, lo sabía. Es su forma de lidiar con el dolor. No la culpé a ella, culpé a él. La venganza renació, feroz. Saboteé su expansión, un contrato con una cadena de talleres, filtrado a competidores. Carlos perdió el trato, y el taller se tambaleó. Alguien nos jode, gritó en una reunión familiar. Ojos en mí. Dudó.
pero no acusó. Mi madre, debilitada por quimios residuales, suplicó: no peleéis. Somos todo lo que tenemos. Pero el odio era un río desbordado. El clímax se cocinó en verano, durante las fiestas de San Isidro. Carlos organizó una barbacoa en el Retiro para celebrar la familia reunida. Elena vino, tentativa, y por un rato. Fue idílico, humo de chorizos, risas forzadas, mi madre contando anécdotas. Pero yo había envenenado el pozo, invité a la amante, anónimamente, con una nota falsa de Carlos. Ella apareció al atardecer, rubia y descarada, exigiendo lo nuestro. El caos estalló, gritos. Mi madre desmayándose, Elena huyendo horrorizada. Carlos me enfrentó esa noche, en el taller oscuro. Fuiste tú, ¿verdad? Todo, el dinero, el contrato, esta puta. Su puño voló, pero esta vez lo esquivé, contraatacando con un gancho que lo tumbó. Sangre en el suelo de cemento. ¿Por lo que me hiciste? Por llamarme error. Él se levantó, escupiendo rojo. Y tú eres peor. Un monstruo que destruye lo suyo. Peleamos como animales, puños y maldiciones, hasta que la policía llamada por un vecino nos separó. Él, arrestado por agresión, yo, libre por defensa. En la comisaría, mi madre llegó, pálida como la muerte. Basta, Javi. Me estás matando. Sus palabras me quebraron. Elena no contestaba llamadas. Y entonces, el twist, una llamada de un abogado de Barcelona. Antonio no había muerto solo, había dejado un video al testamento. Javier, si ves esto, es porque fallé en contártelo todo. Tu madre no eligió a Carlos por amor. Yo la forcé a abortar. Amenacé con ruina a su familia. Carlos la salvó, casándose para protegerla. Él es el héroe, no yo. Perdóname. Y protégelos. El mundo invertido. Mi venganza, construida en mentiras, ahora apuntaba al equivocado. Corrí al hospital donde Carlos yacía, costillas rotas por nuestra pelea. Lo siento, sollocé a su lado. Él abrió un ojo hinchado. Idiota. Siempre lo supe. Mi madre entró, y los tres lloramos, un nudo de dolor y verdad. Pero el daño estaba hecho. Elena se fue a Valencia con su padre. El taller quebró. Y yo, heredero de ruinas, juré redención. Demasiado tarde. Otoño en Madrid trae hojas muertas que crujen bajo los pies como huesos rotos. Y mi alma era un parque entero de ellas. El video de Antonio me había desarmado, no era el villano egoísta que pinté, sino un cobarde manipulado por su linaje. Un hombre que, en su torpeza, había intentado reparar. Carlos, el bruto, era el mártir silencioso, cargando culpas ajenas por honor. Y yo, el vengador autoproclamado, había convertido su sacrificio en cenizas. El juicio por la pelea fue un chiste, cargos menores, libertad condicional para ambos. Pero el verdadero veredicto era interno, irrevocable. Reconstruí lo que pude. Vendí lo remanente del imperio de Antonio, deudas saldadas. Un pellizco limpio para salvar el taller. Carlos aceptó la ayuda a regañadientes. Gruñendo: no necesito tu lástima, bastardo. Pero trabajábamos codo a codo. Manos engrasadas reparando motores que rugían como nuestras almas contenidas. Mi madre, en remisión frágil, cocinaba paellas que sabían a perdón. Sus historias ahora sin filtros. Antonio era fuego, Carlos tierra. Tú eres el viento que nos revuelve. Reíamos, pero el humor era precario. Una costra sobre heridas frescas. Elena era el fantasma que me perseguía. La busqué en Valencia, golpeando la puerta de su apartamento en Ruzafa, un barrio de arte callejero y cafeterías hipsters. Ella abrió, ojos endurecidos por meses de silencio. ¿Qué quieres, Javier? ¿Más destrucción? Le conté todo, el video, la verdad.
Mi arrepentimiento crudo. He parado. Quiero empezar de cero. Contigo. Ella dudó. Lágrimas traicioneras. La confianza no se pega con cinta adhesiva. Me heriste. Heriste a todos. Pero me dejó entrar. Y hablamos hasta el alba. Desentrañando nudos. No fue reconciliación instantánea, fue un pacto frágil. Terapia semanal y promesas susurradas. Sin embargo, el pasado no duerme. Víctor Salazar, mi antiguo aliado en la ruina de Antonio, reapareció. Una carta amenazante, sé lo que hiciste. Morales Ruiz. Paga o expongo todo, sabotajes. Muertes indirectas. Extorsión. El miedo me paralizó. Si salía a la luz. Carlos volvía a la cárcel. Mi madre al estrés letal. Elena a la decepción final. Consulté a un detective el viejo contacto de Antonio. Y descubrí, Salazar no actuaba solo. Detrás. Un nombre que heló mi sangre, Raúl. El medio hermano de Antonio. Excluido de la herencia. Resentido por décadas. Raúl Morales, un hombre que yo nunca conocí, pero que odiaba mi existencia desde la cuna. Había financiado los sabotajes iniciales, usándome como peón involuntario. El twist final, mi venganza contra Antonio, no fue mía, fue orquestada por la familia que lo había forjado. Corrí a Barcelona, confrontándolo en su villa en Pedralbes, un nido de opulencia fría. Hermano, dijo, con una sonrisa que era puro veneno familiar. Bienvenido al club de los traicionados. Admitió todo, manipuló a Carlos para la confesión del cumpleaños. Filtró las fotos del affair. Incluso el accidente del puerto fue suyo. Antonio nos robó a todos. Tú solo aceleraste la justicia. La rabia renació, pero madura, no puños, sino astucia. Grabé la confesión con un bolígrafo oculto, truco aprendido de los negocios sucios de Antonio. Pagarás, juré. Y salí, el sol poniente tiñendo la ciudad de sangre. De vuelta en Madrid, entregué la cinta a la policía anónimamente. Salazar y Raúl cayeron en redadas simultáneas, fraude, extorsión, homicidio involuntario. Prensa rugió, fin del clan Morales, corrupción al descubierto. Carlos, al enterarse, me abrazó en el taller, cerveza en mano. Eres más que sangre, hijo. Eres elección. Mi madre, radiante, planeó una cena familiar, la primera sin sombras. Elena se mudó a Madrid, su anillo en mi dedo un voto de fe renovada. Pero la paz era ilusoria, cicatrices duelen en la lluvia. Un año después, el cáncer volvió en mi madre, metastásico, implacable. La vimos marchitarse en la paz, tubos y monitores como cadenas. En su lecho, susurró, no más venganza. Javi. Ama, solo ama. Murió al alba. Y el duelo nos unió en hierro. Carlos y yo, viudos de ella, nos convertimos en aliados feroces, expandimos el taller a cadena nacional. Ruiz y Morales Motores, un nombre que honraba lo imposible. Elena y yo nos casamos en el Retiro, bajo plátanos testigos. Pero en la honeymoon en Costa Brava, una carta final llegó, de Raúl, desde prisión. La sangre siempre llama. Tu hijo, si lo tienes, pájara. Terror puro. No era amenaza, era profecía. Mi venganza había sembrado semillas que germinaban en oscuridad. 18 meses después del funeral de mi madre. Madrid era un lienzo gris, niebla en Cibeles. Tráfico en Castelar que rugía como remordimientos no dichos. Elena y yo esperábamos un hijo de ella. Radiante con 7 meses. Yo, aterrorizado por la sombra de Raúl. El taller prosperaba, sucursales en Valencia y Sevilla. Empleados leales. Carlos al mando con su gruñido paternal. El chico será mecánico como su abuelo. Bromeaba. Pero sus ojos traicionaban el miedo compartido. La carta de Raúl no era bluff. Desde la cárcel. Orquestaba susurros, llamadas anónimas.
Sabotajes menores a nuestros camiones. La policía lo vigilaba. Pero la justicia era lenta. Un río de tinta burocrática. Mi redención era trabajo diario, terapia con un psicólogo en Chueca, donde desentrañaba el nudo de odios heredados. La venganza es adicción, Javier. Rompe el ciclo o te define. Elena asistía. Su mano en la mía. Ancla en la tormenta. Hicimos amor con ternura renovada. Pero el sexo era también exorcismo. Borrando fantasmas de traiciones pasadas. Seremos mejores, prometía ella. Y yo creía, aferrándome a su fe. El clímax final irrumpió en diciembre. Vísperas de Navidad. Una nevada rara cubría Madrid en blanco virgin, cuando un incendio devoró la sede central del taller. Llamas voraces. Sirenas ululando. Carlos atrapado en la oficina superior. Papeles y recuerdos ardiendo. Corrí desde casa. Elena gritando ve. El corazón en la garganta. La multitud se apartaba. Bomberos en vano. El techo cedió. Y él. Él salió tambaleante. Tos seca. Pero vivo. Javi. Rugió. Abrazándome en el frío. Alguien cortó los sprinklers. Fue intencional. La investigación apuntó rápido, un ex empleado sobornado. Rastro a un sicario pagado desde prisión. Raúl. Encarcelado pero no roto. Había contratado venganza final. Elena, en pánico, suplicó, huye, Javier. Protege al bebé. Pero huir era rendirse. Volé a Barcelona, Elena a salvo con su padre. Directo a la prisión de Bryans. Visité a Raúl. Separado por plexiglas y guardias. Hermano. Siseo. Ojos locos. Antonio murió por menos. Ahora tú. No grité, calculé. Termina esto. ¿Por la familia? El río. Maníaco. ¿Familia? Tú la destruiste. Pero en su risa. Vi la grieta, soledad. Un hombre roto por exclusión. Le mostré fotos, mi madre en su lecho. Carlos herido. Elena encinta. Mira lo que has hecho. No más. Dudó. El odio agrietándose. Envía a tu abogado. Retira cargos. Dame libertad condicional. O el próximo fuego quema tu cuna. El dilema me destrozó, justicia o paz. Consulté a Carlos por teléfono. Su voz ronca, libéralo. El odio enjaulado es peor. Elena, al saber, lloró por nuestro hijo. Firmé el acuerdo, testifiqué a su favor, pintándolo como peón de Salazar. Salió en marzo, demacrado, un espectro en libertad. Nos encontramos en un café neutral de Lake Sample. Gracias, murmuró. Primera palabra humana. Contó su historia, infancia eclipsada por Antonio, herencia robada. Rencor que lo cegó. Tú me salvaste, Javier. Déjame pagar. Ofreció contactos limpios para el taller. Una rama de olivo. Acepté, cauto. Raúl se mudó a Sevilla. Lejos. Pero enviaba cheques mensuales, reparación silenciosa. El bebé nació en mayo, un niño. Ojos mixtos de todos nosotros. Llanto que rompió cielos. Lo llamamos Alejandro Ruiz Morales. Puente entre ruinas. Carlos lo meció. Lágrimas en sus mejillas ásperas. No más errores, abuelo. Elena y yo, en nuestra casa de Chamberí, construimos nidos, libros, risas, verdades diarias. Pero las consecuencias persisten. Carlos falleció 2 años después. Corazón fallido por el estrés acumulado. En su funeral, Raúl apareció, discreto, y nos abrazamos familia improbable. Elena y yo criamos a Alejandro con historias honestas, de traiciones, perdones, lecciones pagadas en sangre. Hoy, miro el reloj de mi cumpleaños. Te hice guión, te hace constante. La venganza me dio poder, pero el amor me dio vida. No soy error, soy superviviente. Y en las noches quietas, susurro a las sombras, su acabó.
Pero sé que el ciclo acecha, esperando un desliz. La verdadera victoria es elegir romperlo, cada día.